Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд актер, кинорежиссер Георгий Дронов. Уый адӕмӕн йӕхи бауарзын кодта сериалтӕ «Воронины», «Пляж» ӕмӕ ӕндӕрты. Киноуарзджытӕн стыр аргъ скодтой киноныв «Ночной дозор»-ы дӕр. Цӕгат Ирыстонмӕ Георгий Дроновы фӕхуыдта режиссер Хъӕрджынты Изабелла. Уый ахъаздзӕн ног спектаклы. Йӕ премьерӕ уыдзӕн мартийы Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Репетицитӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Актер Дзӕуджыхъӕуы фӕуыдзӕн 10 боны. Ждем, конечно же, полных залов. Зӕрдӕ дарӕм, премьерӕмӕ нӕм бирӕ адӕм кӕй ӕрбацӕудзӕн, ууыл. Цымыдисаг равдыст цӕттӕ кӕнӕм театрдзаутӕн. Уыдонӕн фадат уыдзӕн актерты курдиат банкъарын. Театрдзаутӕ сценӕйыл цы цаутӕ цӕудзысты, уыдон ӕнӕмӕнг федтой ӕрвылбоны царды дӕр. Нӕ тыхтӕ нӕ бавгъау кӕндзыстӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа нӕ куыст. Если я не вижу артиста. Ӕз фыццаджыдӕр хъуамӕ мӕхицӕн снысан кӕнон, уӕдӕ мын мӕ хъуыдытӕ кӕцы артист сӕххӕст кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕйы спектаклы мӕм афтӕ кӕсы, цыма Георгий Дронов ацы ролмӕ сарӕхсдзӕн. Уый раргом кӕндзӕн йӕ миддуне, нӕлгоймаджы митӕй дӕр цух нӕу.